Es ist ein bisschen verrückt, sicher. Es ist ein bisschen verrückt, es ist aber sehr mutig. Es muss einer so Grenzen überschreiten mit den Visionen, dass er überhaupt so einen Turm kann realisieren kann. Stopp, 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 stopp! Das ist jetzt, glaube ich, das spannendste Projekt, das ich je mitgewirkt habe. Ich habe schon Respekt davor. Gl'ei empau enzatgei narr, gliez ei il schon. A Büman 2016 vaiva preschentà Giovanni Netzer l'idea da fabrichar sül Pass dal Güglia üna tuor da teater. Üna tuor temporara, gigantica e vanagloriusa. Giovanni, es questa la tuor che ti t'hast imaginà? Igl è, i sa betg anc. Enten la l'idea ch'ins ho enten testa o da far savens cun cun ün model da cartun, a quel mument chi ch'el vegn realità, survegn la dimensiun veira, allura sa meidi ch'el schon anche neda, che dat ina ina otra impressiun e sch'ins vol propi sil plazzal, schi schi egl da vurdar che chi capeta. Die Herausforderung ist die ganze Grösse wirklich, die halt nicht alltäglich ist und so. Das ist halt spannend und ja, und da muss man schon auch ein bisschen Fan sein, sage ich gerade schon, dass man sagt, hey komm, das machen wir jetzt und das schaffen wir auch. Und dann hoffen wir schlussendlich, dass das Wetter noch mitmacht und dann passt das schon. Gut. Ün on esa gnü planisà, fat quints, trattà culs uffizis chantunals e s'esa stat in tschercha da raps. Ed uossa, dürant desch eivnas vegna fabrichà e daspera eir preparà il program cultural per l'inauguraziun e per la premiera da l'opera Apocalipsa da Gion Antoni Derungs. La tuor e il program da quist on sun ün punct culminant dal Festival cultural Origen chi exista daspö il 2005. La regina che gioca coi suoi gioielli. Cur chi luvrain our ün toc da nouv, savens egl uscheia chi ni la structura dil toc ni ils caracters èn schon definos davant our. Aber cur ch'ins ho actuors chi fich ferms ègl bel da sviluppar cun els ensemen la rolla ed il toc. Che caracter sto savair Boni? Boni è ho bleras pussaivladads d'interpretaziun. Boni è ainten il cor in mincha cas eir ina ina regina. Que voul dir tuot quel cun ina cun ina preschentscha da far cun fich pac muvimaint, da trer ün'enorma attenziun. Quel è insatge chi va anc darar schi ferm scu tar ella. Perquel sch'ins lavura ainten ün ainten ün salv grond, noua ch'igl è da sa reducir eir ainten quel ch'ins fo, schi ella è la fich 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 ferma. È come un sogno. Sì. No, è molto speciale. C'è la magnitudine della natura qui è così grande e poi si mette come un spotlight su umanità e su questi anche i piccoli dettagli di come le gente sono insieme. È una situazione molto particolare e molto speciale. Il Pass dal Güglia, 2298 meters sur mar, ün lö cun üna lunga istorgia. Ils Romans han laschà quia lur stizis. Il spartaauas es lö d'inscunter da differentas culturas e linguas. Sur il Güglia s'esi partì e tuornà da viadis in pajais lontans. sun franc passo mella già sur ch'el passa enten tuot las oras, tuot ils stampros, che lì nua chi la fantasia sa sviluppescha, nua chi'ns entscheiva a ver maletgs interns. E per l'oter ho do l'experientscha da schon ver giu in Gelgia culla regina da Saba, a saver che che forza chi ch'el lì ho cullas sis midadas da l'ora, cun tuot l'istorgia ch'el tenta, chi chi ho laschè crescher quella visiun. Perche ch'igl è alla fin propi uschè scu igl è, ch'igl è magara grev da dir. Sche tu di che quei sia forsa ün'idea balorda? Gliez è schon uscheia. Ins po naturalmaing, sch'ins gess, sch'ins dumandess angal che bietg dovrigl per plazzar 200 persunas ad en giuider, ins savess far insatge bler pi, pi pitschen e pi modest. I crei dentant chi cugnuschend bietg ins ho la pussibladad da da enrichir la fantasia dils oters, ch'igl è in bietg chi raquinta insatge sur dils origens dalla cultura enten ina terra babilonica cun ina massa lungatgs. A quel dess fructifichir la fantasia da quests chi passan. Dissegnà ils plans per la tuor sul Güglia ha l'ingegner Walter Bieler da Panaduz. El ha transformà las ideas da Giovanni Netzer cha quel til veva preschentà cun ses models. Alla fin ha ei dat ün proget chi cuosta 2,8 milliuns francs. Quai es üna gronda investiziun per ün teater temporar chi restarà be güsta quatter ons sül Güglia. Wenn wir alles immer nur mit Franken und Rappen würden, würden bewerten, dann finde ich das, dann kommt man nie nachher. Und ich finde, dass man einfach die Person den Mut hat, für Kultur etwas zu, dort an einem so sehr unüblichen Ort etwas zu machen, zuoberst auf dem Julierpass. Das, ich finde das selber finde das faszinierend, dass das heute auch noch möglich ist mit all den vielen Ämtern, die wir haben, die eigentlich sich immer sperren gegen Überbauen außerhalb Baugebiet und so weiter. Und das ist natürlich nur möglich gewesen, weil er Provisorium ist. Andere sagen aber, es ist auch ein bisschen gesponnene Sache. Ja, das mag sein. Der Giovanni Netzer mag irgendwo vom Normalbetrachter ein leichter Spinner sein. Aber ohne dass einer Visionen hat, ohne Visionen geht es gar nicht. Das muss einer so Grenzen überschreiten mit den Visionen, dass er überhaupt so einen Turm kann realisieren kann. Metà da giugn sun pronts pro Uffer a Savognin ils prüms da total 40 elemaints da la tuor. Minchün 8 meters ot, 9 tonas grev. E cun fanestras, palc e 24.400 scraufs dà quai ün pais da 410 tonas. Als man dann wirklich mal gewusst hat, jetzt bauen wir das so und haben dann schon gewusst, bevor wir losgelassen haben, der 31. Juli, der ist gesetzt. Oder? Das ist die Hauptherausforderung, die Zeit und dann die ganze Logistik einmal. Baulich ist das gut machbar, von Berechnungen her und so. Es ist wirklich die Logistik und die Grösse. Gibt es bei euch beiden schlaflose Nächte? Ja, ja. Quel dat il propa. Nus vain bler muments vignan la notg et i sgol minchatant tras tras la tor. Schi è ün bun sem i sgola, ün sesch ün schlet sgola da sur in giu. Bei mir nein, zum Glück nicht. Aber eben, ich bin sehr, sehr viel mit den Gedanken beim Projekt, wo du dann einfach sagst, was musst du noch alles dran denken. Aber meistens sage ich immer, habe ich so viel geschafft, dass ich dann müde bin und froh bin, wenn ich mal noch 5, 6 Stunden Schlaf bekomme. Ja. Igl è blera buna glieud tranter chi prouva da far tuot quel chi è pussebel. Tscherts elemaints vainsa be tschentà man. Origen ha eir davo las culissas ün team versà. Lucia Netzer, la mamma da Giovanni, s'occupa daspö il cumanzamaint dals costüms. Quels sun gnüts creats eir per quista producziun a San Galla illa cuntschainta fabrica da textilias da Jakob Schläpfer. E quista jada nu sun be ils costüms chi svaglian las aspettativas. Wir haben ja keine Ahnung, wie die Akustik wird sein, wie Distanzen sind. Hier in der Clavadeira in Riom konnte ich jetzt öfters können singen und da ist die Distanz zum Publikum sehr klein. Man ist sehr nah, es wird alles unmittelbar erlebbar für das Publikum und dort oben, das wird glaube ich, einfach eine andere Dimension werden. Und ja, nicht zu vergessen, glaube ich, einfach die Gewalt von dem Ort, von dem Pass und von den grossen Fenstern, wo man sieht, wenn das Wetter vorbeitobt. und die Scheiben nass werden und der Wind pfeift. Ich glaube, da passt so ein grosses Kostüm sehr gut dort drauf. Wenn du da greifst, so, dann kannst du das wie hineinschieben. Und die Länge von den Ärmel haben wir gut. Gell? Das ist gut Ja. so, dass du frei bist im Bewegen. Ja. Okay, also. Ups. Dann schauen wir hier gerade noch. Da tun wir noch ein bisschen verstellen. Gut, wie hast du etwa 5 cm? Weiß ich was, das sollte vorbei. Deine Zong, die letzte. Fahren wir rechts. Fahren wir rechts? Wegen dem Haus dort. Jawohl, es ist, es fährt Ist besser. rechts. Rechts ist gut. Gut so. Warte ein paar. Er steht vorne an. Aber jetzt Maschinen aufpassen, gell? Ah ja. Nein, der wirkst ab. Fahren. Fahren. Musst mehr grad. Schön grad, hier an der Kabine noch. So führen. Es ist ein bisschen falsch gefahren und dann wird es halt gerade so ein bisschen schwierig, oder, im ersten Mal. Aber wenn es zweimal gut gegangen ist, beruhigt es mich wieder mal. Es ist halt immer... Mit dem Arm, die Truppe ist schon viel da durchgefahren, keine Decken und nächstes Mal wird es sicher besser. Aber ich bin froh, dass wir die erste Hürde jetzt geschafft haben. Links gut, Bernie, rechts massig Platz. Jawohl, passt, halb Meter. Kannst laufen lassen, gut. Rechts 15 cm. Ja. Ja, der ist gut. Molins ist sehr heiß wegen dem Balkonshöller, der dort rausgeht. Und da ist es eigentlich fast besser gegangen, unerwarteterweise wegen dem Rank. Aber ja, Molins ist schon, wenn man dort nicht sauber reinfährt, dann nachher hat's, also wir haben ja gesehen, wir haben keine 5 cm, nicht einmal mehr. Ja. Jetzt haben wir heute ein bisschen Verspätung gegenüber dem Fahrplan. Vermutlich schon, ja. Aber ja, jetzt müssen wir mit Ruhe nehmen, würde ich sagen. Ha? Ja, unbedingt. Das Wetter hat immer mitgemacht. Wenn wir verglast haben, hat es nicht geregnet, weil wir mit der Sauganlage können wir Glas, das Vakuum nicht aufbauen, wenn es nass ist, dann ist das gefährlich, oder? Und mal, jetzt sind wir eine Art gut im Zeitplan, es sollte eigentlich aufgehen, ja. Bis zum Schluss, ja. Bin gespannt. Treis eivnas davo il prüm transport tras Mulegns e Bivio es montada la tuor sül Güglia. Sper ils lavuraints sun rivats uossa eir ils artists. Interessant ved il bietg che lo el para fitg cler, aber en sesez è in labirint. Ins sto saver da che stela ch'ins vo en se per cattar la veia giu, aber che bun. Quel qua è per il moment il mis li preferì, perché el combinesce sesez la gronda vista giuador cun che salvs intims ci dat se co. La siva la punt. La punt halt via giu. Noi ci chapesce un po' scu chi bietg funziona. Propo vus er che ci vo, ens vei che al moment ils acturs senza in tribuna. I sarà ussa il moment da definar da che temp ch'ins entscheiva, also cura egl da fora la dretga tempra per scumanzar. Che che ci vegn per questa sera previa cun ils dus designers da Lix. Ad il medem moment vogl persiva da crear u da definar il spazi da teater ci gnirò ad esser an en'emda. Allora pronto. Angenehm. Nicht? Hört ihr, wie hört ihr euch? Clau, versuch mal, was passiert, wenn sie, ich weiß wirklich im Obersten, also wenn ihr dort in der, auf der Empore steht. Oh. E funcziunescha bia meglier che auter. Ciao. Also grad giu sil ner, silla emprema etagia, tuni fetg bein. Sco in ina baselgia. Ina baselgia gotica, propi schena. Sche tuni al text è grevs da capir, aber jetzt en quellas baselgias exakt tuttina. Also jau hai plascher, che sainz datti bia pussaivladads. Tes promo da provar or in zich. Gie, nus mon poi neuntig nua ch'ins savess cantar, perché nus entschevin nus las emprovas. Gie, questo è un process che sto madirar. Tut vegn, also quel che è il più importante in princip sch'ins sa nua sta, nua ch'ins co ins sto se montar, sche stuein se montar, ni tgei. Ja, è poi una blau idea. A quei Però satisfat. Gie, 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 gie. Peina, ja, la tour sezza è super, quei ja. Ja. Ah, quei è in bi. Vai bein cun quella musica. Va bein cun Gion Antoni, cun quella Apocalipsa. Es quel dret lö. Yeah. Degn. Yeah. Fetg. Yeah. Aul. Das Holz gibt Wärme und Hall gibt's und also wirklich wunderbar zu singen, sehr angenehm. Überraschend. Überraschend angenehm, ja. Also kann man sich nur freuen, glaube ich. Also das habe ich eigentlich gehofft, dass es so ist, dass man, auch wenn man drin ist, wirklich die Natur draussen wahrnimmt. Und das ist so. Also jetzt sind wir ganz oben und man steht so Auge in Auge mit dem Fels. Das ist, ja, man ist plötzlich gleich hoch wie der Fels. Und nur eine Scheibe trennt einen, das ist schon gewaltig. Also wir sind, glaube ich, alle ein bisschen baff jetzt in dem Moment. Voilà. Bienvenue. Merci. C'est fantastique. C'est fantastique. Salut Alain. Ça va? Super que tu es venu. Andrea. Je sais pas, j'ai déjà rencontré. Hey. Qu'est-ce que tu dis de ça, hein? Fantastique. Je n'aurais jamais imaginé quelque chose comme ça, mais j'ai naturellement vu un peu le projet avant de me rendre ici. Et il y avait quelques représentations qui montraient ce que ça pouvait donner, mais quand on est sur place, franchement, c'est extraordinaire. Voilà, les grisons font des très belles choses. Oui, tout à fait. Je les aime beaucoup. Mais moi aussi. Ah bon, c'est bien. Tant mieux, tant mieux. Très Non, bien. ça c'est extraordinaire. Sehr verehrter Herr Bundesrat, wir freuen uns ungemein über Ihren Besuch und danken Ihnen für Ihre Bereitschaft, ein Holztheater zu eröffnen, das noch keine Theatersitze hat, sich mit Regenwasser speist, über keine Heizung verfügt, ja noch nicht einmal sanitäre Anlagen zur Verfügung stellt. Es ist mir wirklich eine Freude, eine große Freude, heute ein höchst bemerkenswertes Bauwerk zu eröffnen. Und dieser Turm auf dem Julierpass verweist nicht zuletzt auf den ganz besonderen Ort der Schweiz an der Grenze großer Kultur und Sprachräume in Europa. Der Julier ist eine Metapher für die Vielfalt der Schweiz, für den kulturellen Austausch, für Identität und Öffnung. Und dafür, dass Öffnung und Austausch Identität nicht gefährden müssen, sondern sogar stärken können. Meine Damen und Herren, dieser Turm ist deshalb vor allem eines: eine sanfte Mahnung, dass es in unserer Welt keine Zuschauer mehr gibt, sondern nur noch Handelnde. А самим ни-ни нельзя. Man hat mich auch vorher gefragt, ist das nicht ein bisschen, was wäre die Idee? Ich habe gesagt, ja, klar, es ist auch verrückt. Ein bisschen verrückt, aber positiv gemeint. Kreativ. Kreativ verrückt oder verrückt kreativ. Eher verrückt kreativ. Und das zeigt ganz genau, wie die Schweiz funktioniert. I dat midadas grondas, nus vain catocint chi funcziunescha il dialog tranter la cuntrada ed il davains fich ferm, uschè ferm chi vain per exaimpel a reducir l'acziun sen tribuna considerablamaing, perché chi vain gi l'impreschiun chi sia mengia blera informaziun. Quel è process cumplichì chi'ns so pir eir vidlonder il davos mumaint. Avant treis dis l'inauguraziun dalla tuor. Oz riva la glieud per la premiera dall'Apocalipsa. I sarà üna premiera ün pa otra co quai chi's veva previs e preparà. Bavegna sen il plazzal da construcziun. Origen preschainta oz üna versiun concertanta da l'opera Apocalipsa. Es ist schön. Sainza ballarinas, sainza costüms, redot sül minimum. Er scha la tuor sta, l'art crescha be pass per pass sül Güglia. Rings um den Thron standen 24 Throne und auf den Thronen saßen 24 Älteste in weißen Gewändern und mit goldenen Kränzen auf dem Haupt. Von dem Thron gingen Blitze, Stimmen und Donner aus. Che chi vain via co è in in luvratori, è in zaparaint ainten in salv chi'ns canoscha be gnanc, experimentar cun la glisch. e luvrar anavant enfin en il di chi la tor croda.